Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa YouTube dimanapun kalian berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel YouTube kami. Seperti biasa, kehadiran kami kembali di hadapan Anda tentunya ingin berbagi sedikit informasi menarik yang bermanfaat seputar kesehatan menggunakan bahan-bahan herbal alami. Sebelum saya berlanjut, saya ucapkan terima kasih kepada kalian semua yang sudah mengeklik video ini dan juga mensupport channel YouTube kami ini dengan cara klik tombol subscribe dan bunyikan tombol lonceng. Saya doakan semoga kalian dalam lindungannya, diberkahi umur panjang, lancar rezeki, dan lancar segala usahanya, serta dijauhkan dari segala macam penyakit. Amin amin ya robbal alamin. Nah, dalam video kali ini saya akan kembali berbagi resep pada kalian yang masih mengeluhkan keluhan sakit batuk. Batuk adalah refleks natural dari sistem perlindungan tubuh yang timbul apabila saluran udara di belakang kerongkongan teriritasi. Batuk membantu membersihkan paru-paru dan saluran udara dari zat asing seperti asap dan lendir. Dengan batuk, artinya tubuh bekerja untuk mengeluarkan virus dan alergi dari paru-paru. Jika Anda sedang mengalami batuk, Anda bisa mengobatinya menggunakan jeruk nipis. Jeruk nipis banyak dipakai sebagai salah satu bahan obat herbal karena mengandung minyak atsiri yang berbagai zat yang bisa melemaskan otot-otot pada saluran pernapasan. Larutan jeruk nipis dan kecap sebenarnya tidak menyembuhkan batuk itu sendiri, baik itu akibat virus atau bakteri. Penambahan kecap pada air jeruk hanya berguna untuk mengurangi keasaman dari air jeruk nipis. Untuk membuat ramuan herbal obat batuk ini, siapkan jeruk nipis, lalu potong dan peras. Setelah diperas, lalu tambahkan dengan air hangat. Dan tambahkan kecap ke dalamnya. Kemudian aduk sampai merata. Minumlah ramuan ini selagi hangat untuk merasakan khasiatnya pada tenggorokan. Terima kasih sudah menonton, dan jika kalian suka dengan video kami, jangan lupa share, like, dan komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.